Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñaneko'ẽ porã ñaiméma, ararundy miércoles, 14 de enero del 2026 che irũnguéra ko árape, Guarani ñe'ẽ angirũ ñanduti omboty irundy ary oñemoheñoihague, oñemoñepyrũhague San Lorenzo távape, 14 de enero del 2022, rojoajupaite tapicha guarani rayhuhára ha temimoĩmby ojepytasoséva ha ojepytasóva guarani rayhuhápe. Ajépa, vy'apavẽ peteĩteĩ oĩva guarani ñe'ẽ angirũ ñandutípe ha roiméva Consejo Directivo, Magíster Shirley Reyes, Magíster Estela Trinidad ha umi omyakãva Tembikuaajára Miguel Ángel Verón, Mbo'ehára Teodolina Verón ha maymave maymave añemoĩramo ha'e herakuéra ofaltapáta che chekuã. Emilia Espínola, hetaiterei, hetaiterei ñaime, Blanca Ríos, Javier Godoy, hetaiterei ñaime ñamba'apóva jajepytaso guarani ñe'ẽ angirũ ñandutípe ha péina ko ararundy porãitépe Ñandejára tañanemoirũ tañanderovasa ha akóienténte ñamoĩ chupe tenonderãitépe osẽ porãmba, osẽ porãmba hag̃ua ñandéve ñane rembiapo ha aníkena penderesarái che irũnguéra pohayhu.